Migration Indonesia ni memang bagus sangat lah. Diorang tak banyak tanya, diorang cuma tanya kita punya pasport dan tengok kita punya pasport Imigrasi. tak apa semua. Di mana kawasan Sambas tu memangnya cukup jauh. Ianya berada di pesisiran dekat-dekat dengan laut lah. Selamat pagi, salam sejahtera, salam damai dan salam persaudaraan guys. Welcome back to Friendly Channel. Apa kabar kalian semuanya yang berada di Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapura dan di seluruh dunia. Aku doakan kalian semuanya sehat selalu, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan diberi kesihatan yang berpanjangan. Oke guys, pada video kali ini aku ingin mereaksi satu video yang datangnya dari channel Keluarga Bahagia Malindo yang berjudul pengalaman pertama kali ke Indonesia, first time experience to Indonesia. Ayo kita simak videonya bersama-sama. Kita tengok seperti mana pengalaman dan keterujaan akak ni apabila dia pertama kali menjejakkan kaki ke Indonesia. Ayo guys, lanjut, let's go. Oke guys, ayo bertonton. Intro yang menarik. Keluarga Bahagia Malindo. Ini suami istri. Assalamualaikum semua. Kembali lagi bersama saya Diana di Keluarga Bahagia Malindo. Okey, hari ini saya nak share pengalaman saya sewaktu berada di Indonesia. Wah, ini mesti orang Malaysia dan tahu, stay tune terus video saya, okey. Waktu saya pergi ke Indonesia, pertama-tama saya pakai jalan batas, saya itu di Entekong, jalan biasa lah ya, perbatasan Indonesia dan Malaysia ya, bahagian Sarawak. Entekong saya pakai jalan sana, saya dari tempat saya ni saya pakai bas. Jadi pakai bas sampai sana, lepas tu jadi pengecekan kita punya pasport. Jadi diorang tak banyak tanya lah, okey lah. Migration Indonesia ni memang bagus sangat lah. Diorang tak banyak tanya, diorang cuma tanya kita punya pasport dan tengok kita punya pasport hidup tak apa semua. Okey, saya bagi saya punya pasport apa semua. Alhamdulillah, habis diorang scan kita punya mata, sidik jari, semua apa, alhamdulillah lepas terus. Cuma dia orang tanya kita nak pergi mana, jadi kita terus terang lah. Kita cakap kita nak pergi hari raya tempat kawan, kita nak coba main tempat kawan, silaturahmi. Lepas tu saya lepas di perbatasan Indonesia. Tapi yang paling saya lama mungkin ada 3 jam. Saya di perbatasan Malaysia, saya sangat lama di situ. 3 jam diorang tahan saya. Sebab diorang waktu itu, diorang katanya diorang takut saya pergi tempat yang saya tak kenal. Diorang takut ada apa-apa yang terjadi. Jadi diorang tahan saya sampai 3 jam. Tapi apabila diorang cakap kalau saya call saya punya orang tua, mak saya, baru diorang kasih lepas saya boleh pergi. Jadi waktu saya terus telefon saya punya mak. Jadi mak saya lah yang cakap dengan immigration tu lah, cakap anak saya dah izin dengan saya pergi, jadi boleh anak saya boleh pergi dengan kawan dia. Mak saya cakap macam tu. Baru diorang lepaskan saya pergi, baru saya dapat masuk terus ke dalam Indonesia dengan aman damai. Tapi waktu saya dekat sana, ya Allah, yang saya tak tahan tu, yang bikin saya mabuk. Saya pergi sana, saya tengok bas dia penuh habis, penuh. Sekali dah penuh tu kan, dah penuh, lepas tu tengok dekat atas dia pun penuh semua. Wah, ni kalau dekat Malaysia, kalau sampai ada orang dekat atas ni memang dah kena saman ni. Tapi kalau dekat sana lain ya, boleh. Lepas tu sekali macam tu, ujung-ujung saya cakap dengan kawan saya, tak payahlah kita pakai bas, kita pakai van je lah. Jadi kami pakai van, charter lah ya, charter dari tempat kawan saya dari Tekong. Waktu itu kita charter lebih kurang ada 300,000 sampai ke rumah dia. Baru kita sampai ke rumah dan kita tak singgah ke mana-mana terus sebab kita dah charter dah kan. Betul. Jadi kalau masalah tukaran duit waktu itu memang sangat tak susah. Waktu itu saya datang sana tukar duit, macam diorang tanya nak tukar duit tak, jadi kita tak payah nak cari kedai nak tukar duit. Orang yang akan datang ke kita, diorang akan tanya tukar duit, tukar duit, tukar duit, nak tukar duit. Diorang kadang-kadang sampai paksa, sampai kita kadang jadi takut jadinya. Macam mana macam tu ya. Jadi ujung-ujung saya tak tukar lah, saya takut. Saya memang takut, namanya kita masih orang baru kan, kita takut. Apalagi kita bukan dengan orang tua kita, kita cuma dengan kawan kita sahaja. Jadi kawan kita cuma cakap tak apalah nak, kau abaikan saja. Kalau kau tak nak tukar, kau biarkan saja. Yelah, lepas tu saya biarkan je lah. Jadi apabila kami dah selesai si
dekat semua. Jadi dari Entekong tu kami orang sampai ke rumah dia dari jam 7 lebih kurang macam jam 9 pagi. Lepas tu sampai rumah dia jam 7 malam. Bayangkan betapa jauhnya perjalanan nak sampai ke rumah dia. Kalau tak salah saya kawasan itu kawasan sangat dalam sekali di ujung sebelah Kalimantan, iaitu Sambas macam tu kan. Saya pergi sana memang jauh sampai saya dah mabuk dah dalam bas tu. Bukan dalam bas, dalam van kalau orang sini ya. Dalam van tu sampai dah mabuk. Apabila saya dah sampai dekat sana lagi, saya ingat saya balik, saya nak tidur. Sekali saya sampai sana saya tak boleh tidur. Baru saya nak rest, baring sekejap, tiba-tiba datang semua tetangga dia, jiran-jiran tetangga dia datang semua. Apalah dia orang cakap, ada saya nak ke rumah dulu lah, saya nak tengok orang Malaysia. Aduh, padahal sama je, saya tak tengok ada perubahan beza muka atau padahal macam mana pun je. Orang Malaysia dengan orang Indonesia sama je. Jadi sekali pergi sana saya tak dapat rehat. Lepas tu dia orang semua serbu ke rumah kawan saya tu. Dia orang cakap, saya nak tengok orang Malaysia dulu, saya nak tengok orang Malaysia dulu. Aduh, kata saya dah lelah sangat. Jadi nak tak nak saya layan je lah dia orang tu. Sama dengan makcik-makcik apa semua. Tapi alhamdulillah dia orang semuanya ramah. Saya suka sangat warga-warga sana tu. Semuanya ramah, pengertian, baik, betul semuanya lah. Saya sangat suka sangat pergi sana. Kalau di Kalimantan waktu tu saya pergi ke sana, sana memang banyak sangat tempat wisata. Sangat best lah. Sampai kadang-kadang kita tak tahu besok nak pergi mana sebab banyak sangat tempat nak kita jalan-jalan. Apalagi kalau kita banyak kawan orang sana kan. Nanti kita telefon, kita cakap saya nak tempat kamu, tengok tempat-tempat dia orang semua pendalaman apa. Tapi best sangat. Walaupun pendalaman tapi dia orang ada gunung, ada terjun apa semua. Memang best sangat-sangat. Memang sampai banyak kan macam kehijauan alam. Kita yang tak pernah naik gunung apa, pergi sana naik gunung apa, merasakan semuanya memang best lah. Apabila saya dah macam dah lelah, dah puas berjalan dah di Kalimantan sana, jalan Karaton, Sambas, jalan di Singkawang, semua saya jalan-jalan. Apabila saya dah rasa lelah sangat, bukan tempat tak ada nak jalan, tapi saya dah tak mampu sangat nak berjalan lagi dah. Sebab saya memang orangnya tak banyak berjalan. Jadi saya hujung-hujungnya apabila dah dekat-dekat waktu nak balik, saya memilih untuk berehat sahaja sebab saya tahu perjalanan untuk balik ke Malaysia nanti sangatlah panjang. Jadi saya memilih waktu untuk rehat. Tapi apabila saya rehat dekat rumah, kawan saya jalan je, saya tinggal dengan nenek dekat rumah ya. Tapi nenek tu kalau setiap pagi dia pergi toreh getah, kalau setiap petang dia pergi tanam padi. Jadi waktu itu saya tengok dia pergi tanam padi. Saya ikut dia. Saya cakap saya nak izin ikut, boleh tak? Nenek tu bagi. Dia suruh pakai topi, ya saya pakailah. Saya pergi sana, saya bawa payung sebab waktu itu kan musim panas. Memang di Kalimantan musim panas dia. Kalau dah musim panas, habis semua dia punya tanah tu sampai dah pecah semua, sampai air dalam parit pun tak ada kalau dah musim panas di sana. Memang sangat teruk lah kalau dah musim kemarau. Lepas tu saya pergi ikut nenek pergi tanam padi. Lepas tu saya tengok cara nenek tu tanam padi. Lepas tu saya ikutlah. Tapi bezanya saya pakai payung. Saya pakai payung sambil tanam padi tu. Jadi nenek tu, kau tahulah, tengok nenek tu tanya, kenapa kamu pakai payung? Katanya tanam padi di Malaysia macam tu kau. Saya cakap dia, sebenarnya kalau di Malaysia saya tak pernah tanam padi, saya tak pernah pergi kebun. Sekali tak pernah, saya cakap dia macam tu. Jadi dia terkejut lah sebab di Malaysia ni lain. Saya cakap dia, kalau di Malaysia memang orang jarang pergi tanam padi sebab di Malaysia alhamdulillah harga beras tu murah, terjangkau sangat. Jadi orang pergi tanam padi tu memang jarang. Jadi di Indonesia saya dapat merasakan nikmatnya menanam padi. Panas ternyata memang perlukan kekuatan yo. Jadi saya jempollah kepada orang yang bekerja di sawah-sawah, di padi tu memang panasnya luar biasa. Dan semoga orang-orang yang kerja semua yang nanam padi apa tu, semoga semuanya semangat terus ya. Karena saya dah merasakan walaupun cuma sekejap, saya memang tak sanggup. Panasnya minta ampun, bikin sakit kepala. Jadi memang dah ngerasa indahnya juga, pahitnya juga, manisnya juga sewaktu kerja macam tu ya. Memang lumayan lelah dan pening kepala kalau kita kena panas terus. Okey, sebelum lanjut, korang seperti biasalah, jangan lupa pula, jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya, iaitu Keluarga Bahagia Malindo. Kerana subscribe tu gratis ya. Okey, jangan lupa subscribe tau.
free je. Thank you. Oke guys, itulah tadi video kita yang berjudul pengalaman pertama kali ke Indonesia dari channel Keluarga Bahagia Malindo. Ini kisah dah pertama kali pergi ke Indonesia, terutamanya sekali di kawasan Sambas, kabupaten ke provinsi, provinsi, tak silap aku, provinsi Sambas, kalau tak silap aku lah. Kalau aku silap, tolong betulkan. Oke, setahu saya lah kan, saya ada juga melihat, selalu tengok cek dalam map, di mana kawasan Sambas tu memangnya cukup jauh. Ianya berada di pesisiran dekat-dekat dengan laut lah. Laut sebelah mana? Laut Jawa kot. Laut Jawa. Kira Laut Jawa, Laut Sulawesi macam tu lah. Dia dekat-dekat dengan tu, Sambas tu. Memang jauh. Kalau tengok melalui map lah. Yang paling dekat pun dekat-dekat dengan Malaysia, dengan kat sepadan ni pun Pontianak. Apa lagi? Kalau dekat kawasan aku tu Temajok. Temajok paling dekat lah dengan aku. Jadi memang aku rasa memang aku dapat bayangkan juga perjalanan itu memang cukup memenatkan. Lagi-lagi kalau jalan yang berbukit-bukit, menggunakan van beramai-ramai, memang penat, memang cukup penat. Aku dapat bayangkan lah. Oke guys, apapun itu, satu pengalaman yang menarik yang diceritakan oleh kakak ni tadi. Terima kasih buat beliau sebab berkongsi pengalaman. Dan moga-moga aku juga bisa pergi ke Kalbar satu hari nanti. Terutamanya sekali di kawasan Rumah Radak. Kawasan Rumah Radak nanti kalau ada acara naik dango. Oke guys, doakan aku biar supaya aku boleh sampai dekat Kalimantan Barat satu hari nanti. Oke guys, sekian saja dulu video kita. Kita jumpa di video selanjutnya. Salam damai, salam persaudaraan, salam sayang buat warga Malaysia dan Indonesia, Brunei, Singapura, dan di seluruh dunia. Aku doakan kalian semuanya selalu sehat-sehat selalu. Oke guys, apapun, teruskan perjuangan, teruskan kehidupan. Lansar Tarigas. Baby, you give me ice and fire. You're giving me